Kuda tumbén tiang buka kéné. Jadi cinta mati. Dia nak nguntul tolih jeneng yangé. Jokanan. Boya betén ngot nampangnya asa. Ada yang ngatur. Bilang kita menguat Baliné, sedangkan masih banyak Baliné. Jadi iya, kena belet, kena belet, kena belet. Sengkalo, sengkalo. Iya, iya. Para bancang goyangan jet nekep cunguh beli capung. Hah? Adi? Sambil memunyi sejang. Apa orang? Adi mangsit boné lo. Awak kumpel tuh. Belet Bali mula lengket. Engken. Hah? Ya, pas marung, Dut. Adi dingeh. Adi, adi. John, boleh, John. John. Bengit dan orang, anak. Ketelun sing meju jumah. Enggak, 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 nih. Muna, muna, pedalem nyanan pingsan. Nggih, suksma beli capung. Stop, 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 stop. Hebat, luar biasa. Adi stop, motor dua kan nak ngibing. Pak, kéngkén. Yén ngibing sekenang bayu da cara ngejok céléng lima kéné. Jek tersinggung. Jelas tersinggung tuh nak kéto jalané, Pak. Ah. Nanti yang ngejok céléng. Men Pak kadén Pak melasan potong, Pak, eh. Sangkala deng wada bepotongan patuh. Yén nyidang jangan ten ngajak dadua. Oh, tuh, tuh. Yén bajak dadua nganten bahagia raga, Pak. Adi, ya? Artin pas malam pertama seimbang mainé. Seimbang kéngkén. Yén Pak didurin yang, yang sing kéngkén, yang didurin Pak, Pak menikmati. Oh. Tuh ada kangwang lacurné nak ado masih. Lacurnya apa? Bisa sing lah panak. Adi bisa. Tuh kéngkénang gedé, cur gedé, yén atep basangin mapalur. Aja hitung angin bawa ditu. Sekarang, sekarang bayuné ngigel. Asti nak sugih nih, Rai. Iya, jelas. Buka dua limané misi anu bungkung mas. Eh, ada nang kilo-kilo baatné. Cewek matri ada nih. Ngamalin, ngamalin. Jelas. Itu. Ih, lemuh banget. Terus jaga jarak. Oké. Nah, nggih, nggih. Eh, stop, stop, stop. Nggih, nggih. Pedalem pengibing ini. Adi pedalem? Medangé, Pak, ampura, Bu. Nah, kéngkén, nah, kéngkén. Tiang gelem-gelem. Hah? Gelem? Jelakon nih. Nah, gelem kéngkén. Gelem. Gelem kéngkén. Asam uratné kumat. Berarti sehat nih, nah. Mriki nah, mriki nah. Ah, mriki nah, mriki nah. Hah? Mai sing kéngkén. Iya, nah. Mai. Nah, niki swastiastu. Oh. Mriki nah, mriki. Ah, Guru Lanus. Ah, mriki jero, Jero Lanus. Ah, mriki nah, jero, mriki nah. Ah, gitu, gitu. Ah, Mbok, sini malu beli nah. Ada sekali. Langsung mau video callan aja akuran. Jejak. Nah, niki sapunapi, Bapak, né baju merah. Sehat. Oh, nggih, mriki nah, mriki nah. Aku kéngkén sing kéngkén, eh. Ya, Pak. Hah? Mriki nah, mriki nah. Nah. Pang sareng boleh ngibur semetoné mriki nah. Bisa ngibing. Wes bisa ngibing apa dia bangun? Anak tiang kan perintah, perintah harus dianukan. Jangan sampai ibu kecewa gitu. Oh, tiang merantau dari Lampung. Oh, dari Lampung. Ibu mungkin pernah ke desa tiang. Eh, ini belum. Anak tiang kan ngibing, ibu nunan ngibing kan tiang ten kayun, Bu. Oh, nggih. Nggih, mangkin Pak saking Lampung, rauh mriki wénten ngaryanin anak lingsir. Yé, kesempatan bagus niki, Pak. Pak boleh ngibing. Ampura, tiang bukan tukang ngibing. Oke, Pak. Ya, kalau ngomong sampai pagi, oke, ya, nah. Nice, dong. Negak, negak, mu negak, negak. Aduh, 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 aduh. Asané sing seger luung. Ajak ngigel Dharma Wacana, nah. Suksma, Bapak, saking Lampung, nggih, wénten galah ngundang titiang mrika, nggih. Gratis, gratis. Hah? Nyanan di mulih dengan Bang Pis. Gratis.